Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakliba phungawari thau leitana thau thiba. Thaina mamangayda khungang amada irenba kauba nupa ama leirami. Mahak asi khulgi mi khudingmakna suba nomba kanba mathauna phabani haina nungsibirami. Mahaki macha khoiremba kauba ama ahanba oina phangjabada mamadudi leikidri. Macha nupabu matomta pokpa mama nauna kaina kibana mama masak khanghaudravani haina machabu luna chana taurami. Machabu kethok mokthokna yokpirami. Phana chauraba mapangal kalla phawbada akanba thabak pangsu suhanbiramde. Ahalo silaklabada nongmagi numit amadadi macha nupa khoirembabu yenglaga ipagi ibungo ipagi mateng haujikti khara khara panglo. Lau sing leiriba ingkho leiriba ase khara khara su nomsilo aigi mateng khara pangba hauro. Ipa su sonjilakle nangbu wahauba tarene hairami. Hoi hoi ipa ibungo lau sing aikhoigi dudi mi neklaga suhalaga loire. Ai atopa paisa hena thokpa thabak suragadawni hairami. Haibatang hairami mayumgi nakna leiriba ingkhol du phawba nongmata yotlay ama phawba kanglamde. Mapana ibungo nangbu aigi iteng oina thabak khara khara sujilo. Aina suba ngamkidradi nang ai waminarani. Kanna kanna mapana haibadagidi awaba kahenba thabak kari tawbagi sudoino. Kitang suraga paisa dama ama phangba thabak surage haiduna. Mapada hairamlaga nongmagi numit amadadi khoiremba yopak ama paiduna thokri. Khulladugi makha thangba khulonaba mafam aduda tana asum lakpada nupanina narak asongba amada kom tawduna leirami. Madu ubada khoirembana prap prap changsinduna marup loi aisu komadu tawba yaujage hairami. Nupani duna phare itaw yaubige takpirabanina aikhoigidi laibak phabani subiro hairami. Khoiremba komadu tawraklabada nupani duna phare itaw mateng pangbirabanina kom adu tawba loiraga sal asiba sisu khara phumjinbi hauro. Hayeng itawgi matengsu aikhoi pangjagani hairamlaga karimta piram khotlambasu tawdana ifa phadokna chatkirami. Khoiremba paisa phangba phangdaba adu mangai hayeng thengnaba kanda aigisu mateng panghallaga loire khalladuna kom tawba loirabada sal asibadu chingchinduna komda thadarami. Sal adu hek thadabaga miyoi kharasu changsilaktuna yenglami aduga hairaklami. Kanagi salnone nangna phumlise kamai tawna salsi siribano hanglai. Khoirembana aidi khangdeda nupani na kom tawraga leirami aduda paisa nungsa phangba thabak oirigadra haiduna yauge hairubani. Aduda makhoyanina ifa phadokna iteng pangbiba phare hayeng matang chaba kanda itawgi mateng pangjage salsi khara phumbi hauro hairamlaga makhoi thabak tawrugadaba leiri. Asum hairamduna aisu tawrurabanina loisillamlage haiduna tawramlibasini. Khoirembagi wa tarabada ahal oiraba ama yawramduna saiba horaklami. Karigino he nipa nangna mafam marangsu khangdaba thabak asi tawribadi. Nang thau leitana thau thiba haibadu tadana awaba tarani. Karigumba sal mapu laktuna salsi nangna hatpani salsi nangna singpham thoi hairabadi kamdawni hairami. Ahalduna nang thuna chathauro takpirami. Khoirembasu ahalsigi wasi inbana chumlani haiduna yopak marembanda thangatlaga mayum tana halakli. Nongmagi numit amadasu khoiremba pata kumduna nga pharaga ipa ibungosi aina phaba nga pijage khalladuna mayumdagi mathau amagum longhup paiduna khudai amana kokset setuna patpan tana laklami. Migi pat amada mapusingna isitlami. Mi kaya amasu nga tung inaduna nga phananaba thauranglami. Khoiremba madu urabada masu horen nga phaba phangbra yenglage pata amuk kumludrasu haiduna yengduna leiri. Mipung khudingmak incingbana incinglami nga naibana nga nairami. Khoiremba changsinduna pan phathaba thingmana chingba yaushili. Isingna kanglabada nga phaba pumnamak nga phare.
Nga tung inba kangbusu mapuna nga tung induna phaba yarani. Ingit phanglabada yamna phanari. Khoirembasu mamana pokpadagi ngadi pharakta nga phananaba phana kanna hotnari. Numit taramdai yoraklabada miyamdi nga pharaduna mayumda hanakhri. Khoiremba ngamu ukabi punna ahum khaktamak pharabada atai kharasu phakhige hotnarami. Pat mapuna o khoiremba ising thajilage ko haiduna ising thajalaklabada upai leitraba khoiremba leikhum leinang itei teiradana karakli. Mayum yoraklabada mapana uraduna ibungo nahakna tauriba chatliba adudi thau leitana thau thiba haibaduni haina cheirami. Mapagi mamangda ikairaba machanupa thoirembadu sauningboi kariboi saka amata thonglaroi. Sasu saroi haiduna makhutta thangpak ama paiduna asum thoklakli. Mi pumnamakna numidangi sak toklaba matamni. Mahak asum lakpada labuk lamhang amada huranba khutpu mi ahum makhutta thangsang paibasing thengnari. Huranbasing aduna khoirembabu yenglaga hai marup law aikhoigi tung illo paisa yamna phangba thabak ama pangthoklurasi. Khoiremba yaraduna makhoi mari sure. Makoina sum lakpana migi pat sitlaga hayeng ayuk nganta pukhatkinaba haiduna phagatlaga thamba nga kom adu tamna lagli. Nga kom adu thengnaraduna aikhoina ngamjaba punaduna sat mangnakhiba hainarami. Nga kom aduda makhoi marimak chap manana tuminna kumtharaga phaba haunari. Makhoi huranba ahumdi khutlai thuna nga phaduna borada hanjilaga sat kakhatnakhri. Thoirembadi nga singadu phananab hotnaringai abuk nanthoi amuk phai tawduna makhoi hum chatkibadu khanghaudre. Nga pat sangliba mapuna sak topagi ngai hak potharaba matungda nga komaduda nga senaba thoklakpada thoiremba patkomda nga phananaba hotnarambadu ure. Mapuna nga hurale huranba thatlo haiduna laurakpada akoibada leiba nga sangbasingna thoklaktuna singi tawramba thoiremba phare. Thoirembana aigi huramba nate makhoi ahumga lakminabani chumna nga pharusi haibaduda yawbani. Phana kanna miyamda wakachai. Miyamna khoiremba machin thibani nga huranbani haiduna phana thina phuba chaiba tawre. Thoiremba sallasiba manakta lepubagi prayachit phangi haibadu thokre. Makhun khungi irenba machanupa mapagi mamai yengbirasi haiduna irenba mapai bungo kauraduna thoirembabu matung amuk hana tauganu haiduna sinabirami. Mapana macha kaubanina machana lankiba pumnamak ngakpiyu matung tawhanjararoi hairamlaga machabu nungsina mayumda pusinbire. Mapana thoiremba yenglaga thoiremba nangna huralamloi ai khangi nang lamhenba ka henba lamchat chatpasu natte adubu ngasi thoklibasi atai natte do. Napa aigi wa thawoidaba thau leitana thau thiba asidagi pumnamak thoklibani ikaiba nanglibase hairami. Thoirembana paba aina lankiba ngaktani ai ngasidagi thau leitana thau thibagi thabakse tawjararoi. Warabasu ai hinkholgi lausing ujarage ipagi seba tawjarage haiduna amuk mathauda pukning luplami. Mapa macha ikai khumnaba phangduna nungaina pankhi. Maramasina thau leitana thau thirubadagi thoiremba huranbasingi usin oiduna chai chaki ikaiba nangki aduna oiroidaba thabakta thau leiba saroidabani. Nangi haiba nathauda matam chuppada pukning changadabani. Hairang Lairang channel na pujarakliba phunga wari ngasigi oinadi matang swaida losinjare. Hayeng nungairaba wari singa loinana mayam pulap amuk thengnarasi.